Nii Wilmar Continental, Rolls-Royce kui Cisco on rajanud oma arenduskeskused Singapuri ülikoolide campusesse. Miks nad seda tegid? Need on väga suured korporatsioonid. Kuidas Singapur seda sai lubada endale? Kas teadlased annavad äkki ennast saba ja sarvedega sinna ära? Kas nad müüsid ennast maha väliskorporatsioonidele? Kummalisel kombel on vastus, et ei müünud, sest näiteks alles hiljuti ehitas hiigel suur Hyundai oma elektriautode tehase Singapuri sellepärast, et Lõuna-Koreas polnud piisavalt head tehnoloogiat. Ehk siis see on niisugune strateegia, kus teadustööd, ka fundamentaalsed teadustööd nähakse osana riigi siis portfellist, kui minnakse kauplema suurettevõtetega, mida nad ja kuidas võiks Singapuris teha, et oma konkurentsivõimet parandada. Ja üks osa sellest väga pikast plaanist on siis korporatiivsete laborite programm. Tegemist on võrdlemisi lihtsa teadusrahastusmehanismiga. Singapuri National Research Foundation, mis on meie ETAG, leppis kokku Singapuri Economic Development Board ametnikega, mis on sisuliselt meie EAS või majandusministeeriumi selline sihtasutus, et proovime saada mõned suurkorporatsioonid Singapuri 10, 15, 20 aasta pärast. Mida selleks teha oleks vaja? Selleks läksid EDB ametnikud suurkorporatsioonide uste taha küsima, mida teil vaja on, et me sinna tuleks. Mis on 10 aasta, 20 aasta pärast vaja ära teha või arendada või mis peaks portfelis olema, millega te ise hakkama ei saa. Aga näete sellest tohutud potentsiaali. See info koguti kokku EDBs ja viidi siis sinna NRF-i juurde ja nemad vormistasid sellest, nii seda enam vähem aru saadavad fundamentaalteaduste, rakendusteaduste ja erinevate teaduste grandid. Ja riputasid need siis veeb ülesse. Ja teadlased hakkasid siis seda konkurentsipõhiselt taotlema. Taotlemine on imelihtne.